Tuh hayatnya Pak RT nah. Aduh kayaknya. Assalamualaikum. Tuh kemana Pak RT teh? Assalamualaikum. Benar, ayah kamu nih. Aman. Mana? Turun. Aduh, hari si bapana ayah CRT. Kalau besar si bapak teh. Oh. Bobo. Oh, Jogin naon gitu mama? hanya tak mamang teh seure nu yang disampaikan ke si bapak teh yang dibantu si bapak yang ngobrol langsung ke si bapak itu. Lucu ya, tidak sami ke oge merenah bikin di si bapak ke di wartos teh. Si bapak mau tiasa diwagal pisan ya. Gimana? Sapal wae itu jadi pejabat mendinganan. Boro-boro tiasa diganggu gitu. Hal meureun mamang oge gitu. Itu jadi pejabat mah. Tapi itu saya bingung ngobrol kan Sampai tahu cek kayak kocok dikasih bapak di wartos tuh. Saya pergi naon-naon. enggak salares nama isin gitu ci update itu. Nah ci ai kapriogen mah seur update itu. Esin sok sok. Ini teh update itu teh. Mau ibu mi teh. Terus tegaduh beas. Mana murang kali sekolah terus tegaduh yang bekel abdi teh teh. Mah abdi ge terus aya samingon ke mami teh ceu. Yang nungguin bantu sanana gitu kasih bapak teh upami aya masih bapana. Dan wios saya ngobrol ka ceu ge panyampikeun we ke ceu teh nya.